Biz çok güzel başladık haftaya. Umarım hepimizin güzel ve iyi geçer haftası diyelim. Bugün horlamadan bahsedeceğim. Horlama ve apne hastaları bize hangi şikayetlerle geliyor? Genellikle eş ya da partner horlama ya da uykuda nefes durmasını çok güzel tarif ediyorlar. Hastalarımız ise sabahları yorgun uyanma, gündüz çabuk yorulma, depresif ruh hali, gündüz uykululuk hali ya da ara ara olmayacak zamanlarda uyuklamalar veya genellikle 50 yaş sonrası ilaca rağmen düzensiz giden hipertansiyon, tansiyon yüksekliği, kan şekeri düzenlemesinde, regülasyonunda problemler, yine baş ağrıları, bazı nörolojik hastalıklar gibi birçok sistemik hastalıkla farklı bulgularla hastalarımız bize gelebiliyor. Horlama hastası bize geldiğinde öncelikle genel kulak burun boğaz muayenesi mutlaka yapıyoruz. Bunun dışında flexible endoskop dediğimiz endoskopi sistemiyle bütün hava yollarını değerlendiriyoruz. Burunda eğrilik var mı? Burun etleri büyük mü? Geniz eti var mı? Küçük dilde sarkma ne oranda veya dil kökü hipertrofisi var mı? Bütün hava yollarının gırtlağa soluk borusuna kadar ayrıntılı değerlendiriyoruz ve daralmış alanları belirliyoruz.